Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Maria Zulfa Alia dari Fikes Universitas Muhammadiyah Magelang. Kali ini saya akan mengajarkan teknik nafas dalam dan batuk efektif kepada Nona V yang bertujuan untuk mengurangi sekret yang berada pada saluran pernafasan Nona V. Untuk prosedurnya, nanti saya akan mendudukkan pasien, kemudian akan menyuruh pasien untuk tarik nafas dalam selama 3 kali, dan yang terakhir dibatukkan sambil mengeluarkan sekretnya. Baik, saya akan memperkenalkan alat-alatnya terlebih dahulu. Baik, ini adalah sputum pot, kemudian tisu, dan juga perlak. Ya, mulai. Assalamualaikum. Benar dengan Nona Sinta. Perkenalkan, saya perawat Maria yang bertugas di bangsal ini. Kali ini saya akan mengajarkan teknik nafas dalam dan batuk efektif yang bertujuan untuk mengurangi sekret yang berada pada saluran pernafasan Mbak. Untuk prosedurnya, nanti saya akan dudukkan Mbak, kemudian Mbak bisa tarik nafas selama 3 kali, dan yang terakhir nanti dibatukkan sambil dikeluarkan sekretnya. Apakah Mbak bersedia? Saya izin mencuci tangan dan mempersiapkan alatnya terlebih dahulu ya. Baik, Mbak bisa duduk. Saya pasang perlaknya terlebih dahulu ya. Kita mulai ya Mbak ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ini sputum pot. Nanti kalau misalnya yang terakhir dibatukkan itu dikeluarkan sekretnya di sini. Ya. Tarik nafasnya 3 kali, dan yang terakhir dibatukkan di sini. Kita mulai ya. Tarik nafas, tahan, keluarin. Tarik nafas, tahan, keluarin. Yang terakhir sambil batukkan ya. Tarik nafas, tahan, batukkan. Ya, ya. Ini Mbak. Udah ya Mbak ya. Saya bereskan alatnya terlebih dahulu. Gimana Mbak, masih ada sekretnya? Udah, alhamdulillah. Untuk 15 menit lagi saya akan mengukur tekanan darah Mbak ya. Saya akan mendoakan Mbak terlebih dahulu. Mbak bisa mengamini. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbana sa'adil ba'sa isfi'an kasafi wasifa ila sifa uka sifa ala yuwabiru sakoma. Semoga Mbak lekas sembuh. Saya berpamitan terlebih dahulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mari Mbak. Ya, makasih ya Mbak. Ya.